Badan Pusat Statistik telah merilis data produksi padi Indonesia tahun 2021. Jumlah produksi padi Indonesia pada tahun 2021 mencapai 54,42 juta ton. Jumlah ini mengalami penurunan sebesar 233,91 ribu ton dibandingkan dengan produksi padi pada tahun 2020. Berikut ini adalah 7 provinsi dengan produksi padi terbesar pada tahun 2021. Sumatera Utara. Enam, Lampung. Lima, Sumatera Selatan. Sulawesi Selatan. 3. Jawa Barat. 2. Jawa Tengah. 1. Jawa Timur.